Aphrangsi neli MT Karbi News ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphanta kardom nangchipilo, nelimen Mongol Sing Teron. Lason nakthaksi neli paklang thuji, non malom ke viral mate Karbi Anglong Bosli. Laso ahemtun non nangkahumriji si kevang, lasi ethe thini alam karjuisi alangli hem nelitum nangkahumri MT Karbi News abitung pen nangkahumriji aphan kevang. Te arjupon philo nang. Alangli non Facebook along ka viral mate la YouTube along ka viral, alangli men kachethang ke solangdo ke Bosli pusi kachethang, lasi nelitum nangkahumri alangli men alangli rong. Aphrangsi nangliphan MT Karbi News ahin pen kardom nangchipo, nangli men nangli rong nangli chethan ik tha. Kardom, Terang. Neli rong ke dak Baliram Terang arong, Lumding Road 4 kilometer. Lapen jongjung neli men ke Bidya Sing Terang pu, neli ke Bosli lapu kali. Puthu ai sitame dak Baliram Terang arong Golden Jubilee ahut neli ta ning arong aje do masi, ajiso chepaklangdun aphan ning hang masi. Laso pensi kadokave nangkanghon pen lason a video nangtulidun ma. Lapensi rat theklongbom, lasi neli men lasonsi YouTube atum kadokave ta lasonsi pachethangbom. Neli chini ateng ke. Kalang. Lapen te nangli rong nangli men bang chethan ik. Oh, neli rong binong dak henlo Baliram Terang arong. Lapen neli men binong abang ke Bidya Sing Terang. Oh, so aningkan pensi laso nangli ning kehang lapen te kacharli koso aningkan pen nangli laso rat aphan pachini ikji ma? Ahokpet ke neli chipu dekte dol seta neli 1986 aphrang pensi neli kecharli abang kecharli. Laso abang ke neli lahai steel stick tong ho, pini pini tong ho puke ave, sitame Bruce Lee arjan theklonglo komatsi la Bruce Lee abang stick. Laso theklong pen ma neli ta thengpi chek pini si chebonai pu lasi charlili neli le kurusar meyok ke ave. Ya hai. Kalang di. Tangte nangli halaso stick pen nangli jongjung si chebonai, mane sigli pen chebonai pu nangli laso nangliphan roplok pini nangrop oi oi do ik ma? Do, atheke neli ke kichar mane la kurusar along le charli kali pon. Nai ne ne chetheng patok pata poti palong palang le pon la do ik lo, neli duk abang dolo hai. Office ta neli chepaningdinglo jarni si. Hegi bola ho, lapuson abang aning neli chepaningdinglo. Laso chepaningding men ka practice ajoine pini an nangli la-an angdeng ta kelelo pusi nahok ik det lo ke di. Choro parlo nanglitum kadokave Karbi atum mate news atum nangkerap pu abang ke. Neli ke nanglitum aphan ke arnam nangkerap pusi tin korlo athema neli ke lason klangji mene lapen lason rat atum nanghokji mene pu neli methang matha, chematha thekthe. Atheke neli practice bostu ta ave, ajat ta ave, neli chek pen pini ne thengpi lapu form palok palak pulo si kechevek. Si body moka fitness moka ta neli la-an chobonai un-edetlo. Ahokpet abang ke. Mane kacharli abang aning hang mate nangli along kecharliji pulote nangli laso abang than ikji ma? Ake hai neli abang ke ahokpet abang ke kethan abang ke ingtungji hai. Sitame neli ke inut teacher lapu ta kali lapen nohok le kecharli long aphan lapu ta kali mati. Neli methang own si kecharli mate thekthedet kechepathekji pusi matha mati. Jongsi osomar inut abang si charli ning hang pulote a respond a guardian atum che-en pusonte kethan abang ke ning hang he. Ta kepathek retji, mane certificate kipi pu hai ke neli ke kurusar avepin kecharli mati. La abang ke rat atum aphanta chethan nangkoklo ya. Tangte laso ke viral det pen aphi nangliphan komane kerap mate komane nangkehumri abang do iklo ma? Ave ake hai, bang avelang, nanglitum halo aphrangsi lo. Lapen akerap pu ta pajirji ako neli methang bata jongjung Karbi amonit ke la-anset kechijar do mate keplang do pu kali apot neli methang unti kechebor-i asonsi mathai hai. Mane jongsi aning rengme rengno pen nangrapji. Ba pine practice hormu, isi hini bak chenamo ho pu nangpi asonte labang kaprek bang nangkanghon alam ikle hai. Neli ta la-an suse kepaprang aphan pen khei aphan ta kematha hai. Je monit ajonom kevang verve la kevang si pini ason bak klem tekang asonte pusi neli ning matha. La-anlo neli matha abang ke. Hai nangli kai alam bo ithe theni chihek pen nangpachinidun ikji ma? To. Neli kai alam asonlo, neli ke sakuri takuri lahai ta ave, chohang chohangdun bomlo sitame ekopai alam pinak mati sakuri ke. Lasi methang jongjung kan pu chongdat chetulu bomsi rengbomlo. Lapen tu lahai kecharli sitame neli ke chepaklang ingtungte ahokpet abang ke. Athema isi lahai martial art kechepaklang puke joike kam kali lapen kechephere meme kethe kachepaklanglo pulote non malom ke lahai ta kaphere sodo mati. Lapen neli kecharli dukpik, rong ta rong pinak masi neli un-an ke chepatu pensi kecharli. Athema kisuman teng manang puja tahai. Ba la-an kesar la-an boyok kedun ta lahai chiting chichok kecharli ma la jo. Jo laso alam ta dokok tahai mati. Lasi neli un-an ke kecharli ta bang nangthek longledet nangji lapen ajo si neli bisi koi charli aphrang ke. Neli kai lalo lapen ajat ahormu ave pu nanglitum aphan nangthanlo mati. Lasi neli methang ke lapusi charlibomji. Un-an ke pirthe dotik an ke puyalo. Ko-an le bor-i un seta. To nangli thethe ni nelitum along lamthe nangchepalang thek apot. Tangte neli ta ansi, neli arong parlo nangtum aphan ta kevang. Tangte pini asai angdeng ke pa-ansi pajutlo nang la, kaprek kaprek asai ako paklang thubomji neli lo nangkacherapdun abang, akehai, camera person Dinesh Bey.